Khulumkha Chumui TV naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno tei lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hinkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tamo tamo khabno tei salaio. Hinkhe ang Aparna Debbarma tubui phaikhe tini salsa jorani nangkukma koktwmarokno. Phaidi hinkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaiano. Bisi 15 ni simi bisi 14 jorani corona ni special vaccine dry run sangrong salo Khowai hangkoro khopjak rwngnok rokni rwngsrwngwi tongnairokno vaccine rwmani cherwi naikha hasteni Tribal Welfare tei Fishery Department ni montri Mebar Kumar Jamatia. আমরা তিনটা school visit করছি। আমাদের mission special drive vaccination 15 বছর থেকে 18 বছর ছাত্রকে আমরা এটা টার্গেট করছি। খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে আমি ইনচার্জ ছিলাম, পুরা খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট আজকে তিন পরিদর্শন করছে। পুরা খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে যেটা স্কুল আছে, স্কুলের স্টুডেন্ট 15 বছর থেকে 18 বছর পর্যন্ত আমরা ভ্যাকসিনেশন ড্রাইভ চলছে। আমি আশা রাখি সবার মিলিয়ে এই কাজ করতে হবে। আমাদের টিচার, গার্জিয়ান, অভিভাবক, আমাদের লোকাল লিডার, সবকে নিয়ে আমরা এই কাজটা করতে হবে। আমি এসে Sangrong salo Ambassa o thangwi sogwikha MLA Sudip Rai Barman. Aro thangwi bini borok rok bai malaikha bo. Thangnai hati basa eba hati banwi romwi hasteni juda juda hangkoro thangwi nai bono chajaknai lukurok bai thangwi malaikha. Tei koktwma thumnairok bai kok sathani MLA Sudip Rai Barman saka, phainai 2023 chongbario BJP ni wngwi batai glak hwnwi. নতুন রাজনৈতিক অবস্থানের ব্যাপারে এখনো আমরা চূড়ান্ত কোনো সিদ্ধান্ত নেই নাই। পরিষ্কার একটা কথা আমি বলেছি, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতীকে আমি লড়াই করব না, নাম্বার ওয়ান। এখন এটা কে কি ব্যাখ্যা দিল সেটা তাদের এখতিয়ার রয়েছে, তাদের অধিকার রয়েছে, সে ব্যাখ্যা দিক। আমি ঘুরে বেড়াচ্ছি সারা রাজ্য জুড়ে, সারা রাজ্য থেকেই কর্মীদের, যারা একসময় আমরা দীর্ঘদিন একসঙ্গে কাজ করেছি, যাদের কাঁধে ভর করে গভর্নমেন্ট, 25 বছর একটা সরকার পরিবর্তন ঘটেছে, এই সমস্ত কর্মীদের কাছ থেকে প্রতিনিয়ত আমরা, মানে, ওদের এখানে যাওয়ার আমাদেরকে অনুরোধ জানানো হয়েছে, যেতে পারিনি। এখন যাওয়া শুরু করেছি, জিজ্ঞেস করছি কি করা উচিত, সরকারের কাজ করে মানুষের খুশি কি না, অসুবিধা কোন জায়গাগুলোতে, কি প্রবলেমগুলো, সাংগঠনিক অবস্থান কি, হ্যাঁ, এই যে সমস্ত ফিডব্যাক আমরা জানার চেষ্টা করছি এবং এটার পরে একটা সর্বোপরি ফিডব্যাক নিয়ে আমরা যা সিদ্ধান্ত নেওয়ার আমরা নেব। Bisi kwdwkma jora romwi nwngjaknai twini kaham sep manyani bagwi sangrong salo Risumuk blockni bising khopjak Monirampur ponchayatni wngwi Basku kamini lukurok kaham nwngjaknai twini sanmungno twiwi lahar kasu laikha phungni damdok jorani simi. Borokni kaisano sanmung haste haphangni thani kaham twini sep khlai rwjakna wngthun hwnwi. Bagwi borok kwrwi, chwng master no chaya hinphano borok le chaya ya. Karon bo khe bo tma bai charwnai twi kwrwi. Watwi ni twi thaka hinkhe le chwng boroni watwi ni twi thaka hinkhe chwng twi manya. Oboni bagwi chwng water supply chini point chini jaga o khui rwnani wngthung hinwi chwng sorkar ni thani kwchar wngmani. O norok phung koitani sini oro lama kasano nangkha? Chwng 5ta ni simi akhorkha. Karai 5ta. Tabuk jora kaisa sode phai norokno kok rwna nangkha? Chwngno kaisa phano kok saphaiya kho. Puila nok phaikha tabuk. Chini chairman rok bo chwngno phaigwi naiphaiya kho. Chini parani chairman rok tei neta member rok bo phaigwi chwngno naiphaiya kho. Oboni bagwi chini mukhyamantri no chwng phainani wngthok. Ge nokni je sara bosor ba sara jibon je twini jwngjal, obono norok age kaisa sorong re janaikha ba application re rwkha ponchai ba block o? Chwng panchai o rwkha, chwngno twi rwnani wngthok hingwi. Oboni bagwi chwng bar bar bo sakha. Oboni bagwi bo sakha rwnai hingwi chwngno rwnai hingwi gosigwi tubui phaikha, tubui tao bon bihari chini twino twlangkha. Chwng oboni bichar naigwi chwngno twi rwnani wngthok, chini jaga o water supply point khwnani wngthok hingwi chwng sorkarni thani naigo. Sangrong salo Julaibari RD block ni bising khopjak Salka Pilago Tipra Mothani kaisa joining program khlaijakha. Aro IPFT, BJP, CPIM bodol yakarwi 14 sini nukhungni 123 lukurok Mothao hapkha. Borokno Tipra Mothani bana romwi lamsoka MLA Biswaketu Debbarma tei EM Rajesh Tripura tei Central YTF Secretary Dhananjay Tripurano karwibo juda juda adongsong. Takhukrok o jaga join khlai phaikha. Teibo bongni bisingtwi o amchaio bubagrano je logi rinani o jotto lukurokno ang teibo koinani muchungo phaidi bubagrani logi chwng himlaiwi chini thinang, chini future, chini bobiswtno chwng kwchwng khlainani bagwi himlainai. Ang tini norok bai teibo kwbangma kok sana muchung phano ani yago jora kwrwini bagwi ang tei bisi kok narwk manliya. Hai phano norok bai o kisisa jorao phano norok bai omo hai khe kok salaimani bagwi ani kha belai kheno kha kwchango. Tei thinango bobiswoto teisa phai phinai nongoro ang o kok rwino nongni thani kisisa kok narwkma oro painai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini dopha phiyokjak si tong, jotono hambai, khulumbai kha. Tiprasarokni jwngjal haino hai nukjakha. Bisi kwdwkma jora romwi Khumulwngni simi Jompuijola thangmani lama swnamjakya. Aboni bagwi jwngjalo kwlaijak lukurok. O lamano dakti dakti swnamna nangnai hwnwi sanwi sangrong salo lukurok lahar kasulaikha Khumulwngni West Zonal Office ganao tei SDO no dogar sowi tala rwi tonwi rwlaikha. Waini waitham lama kasumani yagulo phano SDM rok kok narwkmani yagulo phano tabukbo o lamarok swnamjakya hwnwi lukurok kok silchakha. Chini o Khumulwngni simi Jompuijora je thangmani lama ekdom hamya. Age je puila waisa swlamwi rwmani pore tabuksa jora kunu repairing choliya kho. Aboni bagwi chwng nukha, o lama hamyani bagwi kwbangma chini bororok yang tei thangnai phainai kwbangma kosto wngmani chwng nukha. Watwi jorao bwsa bwtwi gwnang hospital o phainairok kwbangma kwlai dukhu mankha. Bohok sak dere gwnangrok bwsa chokrai khe bai kwbangma got nangkha. Abono nugwi chwng o elakani borok chwng tongmanliya. Chwng kosto nangkha himnani thangnani. Aboni bagwi chwng tini o lamano swlam rwya sak, chwng o lama kasu lamano chwng bathakliya hwnwi chwng tini chwng o ko swmai tangma hai khe chwng ma ongkhorlaikha o lama swlamna bagwi. Lama hamya tei ponchai rogo thangthang kamini neta rokno jajano. Omono tei Sangrong salo 17 Golaghati Assembly ni Pekuajola tei Mohanpur kamio thangwi aroni chukya lukurokno kwchangma jorani ri kutung bagwi kha Bisramganj ni Sub Zonal Chairman Suron Debbarma. A ri kutung manma bai amchaini lukurok belaino kha tongthoklaijak. Tei chwng Tipra hao santi naio, santi sompoti chwng naio. Obo simi se kok sadi. Je chwngno santi khalai mannai, chwngno khakchangma rwi mannai, walaya bulaya khalai mannai, chwng bonono support khainai. Abonono chwng swnamwi tisanai, abo hai leader manna nangano. Tini 2023 o bumtingo saiman, ang hai borok char panch jona borokno twinai, chuak kharanai, rang rwnai, rang gwnangma rang thwngnani bagwi. Mane, jeswkma ani pokho vote riya khe bono buna nangnai, bono butharna nangnai, bono gari swbai rwna nangnai, abo hai leader rokno chwng swkamai rwna nangnai, abo hai leader no chwng tai Tripura o rwliya, santi sompoti mwthangwi tongnani hinkhe norokni support nango, nokni vote ereng ereng mangna ta khibidi, norokno ang tini maichwlwi, bumutwi maichwlwi rwnani phai. Horo bwchwlwi sarnani phai nong thani. Yakasa horo bwchwlwi sarma baino kanisa sarwi mano. Yakasa baino. Wansugwi naikha, abono sarnani kwrwngna nango. Phiyaba obo norok bwkhao chobwi tongmani kok ya. O kokni kokthairokno buchiwi nadi. Bwswkango norok ta. Tinini koktwma aswkno, takhuk tei bukhuksongno belai khe hambai chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi. Haino hai chwng khwna kwtal koktwmarok tubui phainai, naitongdi norok Chumui TV, khulumkha.